Himi thu hi online ah elawknak tam celcel, cun Laitlang thu a si. Fiang zetzet in a um ko cia. Nan ṭha tein rel ngam an um lo ṭheu. Cunah kei ka ruah dan cu a hmaan bik pei maw ti cu Pathian lawng nih a thei ko ding, nan keimah ih ruah dan cu ka rel duh ve ko, ka ruahmi cu ka nei ko ka tinak maw. Cun tu ka rel ding ih hi cu CNO, CNDF supporter si, CNO ruahnak timi cu si lo hram sehla, keimah ih tungtat chiat, keimah ih hmuh dan kha a si. Cucu sisehla ti. Cumi hlan te ah maw, dothlengnak ziang ka ti ding. Kan tuah lai ah yuikaupuai a ra thleng ih, yuikaupuai a ṭulnak san le a feh dan ding le ziang ti cu VP1 nih a run sim thluh zo ih, cunah ih a um thei lo lawlaw ih, ka ti thei ve, ka rel ve ding ih ka tuah ve ding ti pawl ih yuikaupuai rak tel pawl kha malte ziang si, vun rel ve ka duhmi te cu, tu dothlengnak kan ṭheh ih a taktak thleng ahcun a hnit tarah nuam zet rori in nan lut ngah ding timi kha sim ka duh. Atu kha cu tikcu lo lawlaw, VP1 nih a sim ṭheh zo ih a laka, a laka, a laka ṭheh si. Kei khal NLD san lai ah NLD cu ka si lo nan, NLD lo nih ralkap buan thluk theitu ding an um lo. Curuangah NLD rak vote uh ti cu ka rak ṭong ve dah, ca tla ka rak ngan ve dah. Cuvekin NLD pawl ruangah hi ralkap a tlu ko. Amah ruangah, NLD pawl ruangah tu tiang kan do ih raldonak le sandah piahnak le a suakmi a buan thlu theitu, a buan thluk ti cu a si cia maw thei lo ih himi a thlennak ding a tuahtu hi a rak si. Cunah dothlengnak ṭheh hnuah cu ka fim ve, ka tawk ve, ka cuh ve ding ti hmuahhmuah kha zalen zetin nan cuh leh ding a si. Cumi ni ah cu Lai party kan ti men ding maw? Laimi hrangah ti tualto party kha a cak zet thang ding a si timi kha ka rel duh. Tu ah cu laka bak si ko kha nan tuah ve menmen, nan ti ve menmen, duh lo ih lungruh si le tla cu dantatnak hman nan tong thei men ti vek kha si. Curuangah tuphanpi si, a laka si lai ti kha ka tawza em em ih cuh duh pawl hrangah ka run rel ta duak a si cu. Aw, lungawi in thusunmi ah cu 2021 ihsin a ra pawl hi cu ti, cumi ih dothlengnak a tuah duh pawl hi cu do tengteng ding timi kha kan nei cia si. Kan thinlung rori ah a bun awk cia, rel hman ṭul lo. Cumi kha rak si tikah do ding kha si mai. Cuvekin Falam tla kan do. CB nih cu ṭawngpai hmuahhmuah a do ṭheh ko. Ti Kanpetlet tla, sorry, Paletwa tla um lai sehla cu do ko ding si nain AA nih an rak lak hmaisa zo tikah cu a va si si mai. Cutikah ṭawngpai ah zianghman um nawn lo. Cun miohpai ah hi Tidim le Hakha tang si mai, Thantlang kha cu rel tlak lo hman si men thei nain, ziangtin si ti cu kan thei ṭheh ko ih ti. Cunah do tengteng ding khi a si si mai. Cu an hotu pakhat nih a aumi ka hmu ih, hotu tiah ti, 2021 ih dothlengnak tuah ih ra suakmi si loin hlanlai ta pawl kha, kumcang pawl nih kha. Cumi nih a run ngan ve ih, Hakha an do kha a duh lo tuk ih, Hakha CDF ih domi kha duh lo tuk ih, Kalaymyo ah, Kalaymyo pawl, PDF pawl ti, pitu, ziang ka ti ding, mipi ralkap pawl ka ti men ding ti. Cumi pawl nih an do thlengnak, an do ṭheh ti hlanah Halkha kap a ṭul lo ti cu. Ka mangbang nasa kha vek hotu tla ka ti maw? Ziang saing, Laitlang ih cu Laitlang in kan hlon ding si mai. Cumi hnuah, an hlon thei lo le hman Kalaymyo khi kan vung bawm ding a si mai. Kalaymyo pawl nih teh Naypyidaw a cem hlan lo kan kap lo ding ti ta sehla, hitin maw kan zoh cu a co ringring ding. Cutikah ngaingai cu, Naypyidaw a tlak hlan sung cu, A hlanlai ah debate tla nan ngam le kan debate pei cu ka rak ti dahmi thu si. Naypyidaw a tlak hlan lo cu ziang ti man um lo pi ti kha si. A si lo cu tu tla ngaingai Tuluk um lo sehla tla zo ding si, sinain Naypyidaw in thok thei lo cu, Rangoon in thok thei lo cu, an lungchung i umdan le phundang kha tampi um ve tikah cu. Cunah Laitlang thawn ka vun ṭhim ding i, Laitlang ah kan i Falam cu kan nauhak lai cu phayawng dai hman kan lei thei lo. Far fimte thawn kan vang i ca kan zoh. Hnar kua hmuah a dum ṭheh ti khan kan thei cio ko ding, ka hnak i upa pawl tla cu, ka hnak i nauhak deuh hi cu malte cangkang vivo i ti, thudang va si sehla. Falam ah far kan hawl hi na ti, Kalathlan lamah, a cu lo a si le Vankau lamah, a si lo le khi na Muleng tlang lamah far fim rori khi kan va hawl si. Cutikah khi a phaw khi kan tat i kan cek i kan la, kan ti vivo, kan ti vivo i a laifang te ah khi a fim bik um cu. Cumi a fim bik kan lak ngah cia khan phayawng dai vek rori in a kan tung i kan vang thei. Cumi te thawn mei kan muah, ca kan zoh, phunphun kan tuah. Laitlang ah cu kan let ṭhik si mai khami kha. Cu vekin kan do, kan do, kan do ding i Naypyidaw kan thlen dingmi kha a si sawn. Cun a remcang i cumi hlan ah tla Naypyidaw cu a minung i zirin ti, a boruak i zirin va nam hmaisa tla cu a suak leh thei thotho. Tu tla cu SRA a um thlang tikah cuvek thil tla a cang thei thlang ti hmun tinah neh ding i tuah ding kha si. Curuangah Laimi pawl cu Laimi kan ṭau an si ruangah Hakha an kapnak san khi kei cun ka support lawlaw si mai. An tu tiang an tuah lomi khi a poi tukmi sawn si. Cutikah an ṭong ngam lo i mipi duh lomi an ti. A duh lotu pawl tla khi an ṭih ruang men ah a si. Ralhrang um seh ti cu an duh lamlam lo. Curuangah an hnit tar ah, an hnit, ziang ka ti ding, a sung bik i an thinlung kha cu tlan hlo hai seh timi kha an duhmi si ko. Cutikah kap rori dingmi kha a si ko. Tu ah cu an kap thok thlang, kap vivo ding ah a tla, a ka hmio linhsak nasa. Cutikah a poi zetmi cu 2021 i si lo i hmaisa pawl nih kap an rak duh lomi khi a rak poi bikmi sawn si. Tuanten duh sehla kanmah CB vekin ti Laitlang ah sitat kin si i ti, sakama kin si i, sakasa hlo thluh ding, dawi thluh ding timi muara pi ngaingai kha rak nei sehla a ṭha zet ding nain tu cu 2021 nih le upat mah hnak i upa vekin an va zoh, an duh lo khal a si le an el ngam lo. Cumi kha kan san ah kha a um ding kha si lo. Kan sim ngam ṭul, kan el ngam ṭul si ko. David Siangpahrang tla kha atu a sual i simtu nei lo sehla a fim lo ding cu. Prophet Nathan nih a va sim i a thei si ko cu ti. Cutikah keimah sual sual a ti. Cutikah a sir aw. Cuvekin an sir aw ṭul, tu hi dothlengnak si kan tuah. Cumi kha an thei ṭul. Cutikah Hakha do loin cu an ti, Falam nan hmu ko, Thantlang nan hmu ko, an ti. A cu lo mi un ne hi 100 lai in an ting zo si. Kan hmu ṭheh si, Hakha le Falam tengteng, a Thantlang tengteng kha va zoh ding tla si cuang lo. Kan tuar hlei ce ta cu a si ko ding e. Asinain Hakha kha um seh, hmun dang do ta ding, a ti ding le Falam le ti hmun dang dang do ta ding. Cumi tla cu kei ka ruahnak ah cu mai fapa ralkap lut siang lo i mi fapa hmuah lut uh, lut uh ti, a ti kan dungzan in ṭongkam thawn a bang awk thlang cu. Curuangah do dingmi rori si. Cule CDF Hakha kha ziang ka ti ding, an ringsan nawn lo kha, Hakha an do, Timit ah an do, Awtu tlang an ti ti, an do, an do, an do tikah kha an thinlung an hmu awk ṭheh si. An sawm, an ra le ra si mei, ra lo khal le kan do thotho ding timi kha sungphiat chet ṭha zet an nei si. Cutikah a ṭha tuk ka ti. Cunah an ralbawi pawl thurel ka ngai, ka ngai, ka ngai i an timtuah awk dan le an fit dan le an ralring dan le an ngah lo pang khi vansiat si ve cu. Malte awng min sehla ti thil an duh vekin suai ṭheh ngahmi kha, an suai ciami kha tuah ta si sehla, an lak thei ding cu. Lak thei ta sehla, ziangtin tu vekin te an uiphan ngam ding maw? Cucu kan mipi nih ralhrang khi um hlah seh ti dawi ding i thinlung nei rori kan si. Cun, cu ruangah cu CDF Hakha sungphiat chiat pacang zet i an tuah i an domi khi an tuah ding hrimhrim si ti khan kei cu ka ruat. Ziangah ti le cerek kan kim a ti, meithal kan kim ti, minung nih kan doi awk tuk an ti. Asinain cu hnak i lungrual in va tuah sehla cu cak sinsin pei cu khami an tuah sungah tla Hakha i kin sakhan hmuahhmuah a leng i a gate hmuahhmuah le kin hmuahhmuah kha rak ṭhuatpi ve sehla ti. Cuvek si le cu a ṭha sinsin pei cu. Asinain kap a cu lo, kap lo ding timi a si le cu hnaṭuan ding um lo pi. Tu Laitlang kan ṭheh a si le Hakha le Tidim um lo sehla atu ah Kalaymyo khi an neh lo pang a si le kan feh ding. Tu Makui dang ah ti cu hnak i thupipi mi pawl tuah ding a tam tuk cu. Tu ah iang si, Kasama an ti maw? Khi ralhrang i vanzam bom tuahnak pawl khi Makui dang ah tampi si cu. Cumi tla va do ve ding, an cerek tuahnak seiyung phunphun siatbal sak ding a tam tuk. Cumi kha va tuah ding, Laitlang a kin sin hnuah cu khami hmuahhmuah kha kan va suk thei ding mi si. Naypyidaw tiang kha Kawl pawl le tu a ngiami le Makui dai le Pakhu ti Sakai dai an do ṭheh thlang si. Hlanlai vek hi do man um lo, kan neh cuang lo ding ti vek kha si lo, 88 lai vek tla si lo tu hi. 88 lai ah ka rak tel zo ko, ka thei tuk. Tu vekin ralkap kan neih ngam lamlam lo. Khi a hla bik ah buk kan tuai kan relh men si. Cu thawn a bang awk lo. Atu cu sakhan rori pan do si. Curuangah Laitlang kin sin ding tikcu a kin sin lo mi ha poi tuk mi sawn si. Tikcu tla kan rak ngah ko nain a duh lo an um ruangah a poi mi si. Curuangah atu cu tu Makui dai tla khi an do cak tuk khi. Iang si, iang an ti si ta, Sinphiu rawn ti si. Cumi le Chau hrawng khi. Thlanmual hmanh ah nan va ting si, phumawknak an co lo, ralkap pawl kha. Cumi dinhmun si. Nani phumawk hrih hlau khuasung pawl an ti. Thlanmual ana ting, phumawknak dingah maw? Inn hmun dingah maw? Mi uduin hrangah maw an ting ti vek cu rak um ṭheu ko e. Sinan miruak phumawknak ding i ana ting duak timi cu tuṭum ralkap pawl nih an hmang i mak zet mi si. An sung neknek tinak si. Cuvek si ruangah kan do ding, neh ko kan do ding cu, kan iang si, ṭih ruang men ti, kan har pang ding ti ruang men ah ṭawlhai i kha cawl theih si nawn lo cu. Cumi Naypyidaw lak hlan sung ti sehla kha, Hakha CDF kha kumkhua hlamrak ah anmah umnak te an riak rero ding i an um rero men ding maw? Picnic tuah le si hlah, ziang tuah ding an um nawn ding. Curuangah do ṭul tengteng, hlon ṭul tengteng timi kha si. Tu ah tla an thei fiang vivo ko tikah an nor suak dingah ruat sehla, Hakha CDF nih tla cu hlon rori an duh ko. Tikah cu a feh vivo dingah kei cun an ruat ko ding tin ka ruat. Mipi kan kuattu cu um ko ding nain an do ṭul, an fehpi ṭul, cun an hotu pawl khi an thurel ka zoh i an fit tuk si. An president pa tla cu, Hakha CDF president pa tla cu ziang, a mak tuk si, Princeton i master rori rak si ve cu ti. Cu a kir sal i cumi rori a vung ho ve ko cu maw? America a duhtawk um thei, duhtawk cathiam a si. Cu an ralbawi pawl tla kan tlin ruangah kan domi si, ziang ruangah kan do lo ding, kan cang pangmi cu cang si ko. Ti rori ti an ṭangmi si. Kei tla cu an hotu pawl tla khi Laitlang i hruaitu dingah maw, in usi usawngtu dingah an duh um tuk tin ka ruat si. Curuangah milai cu an tan i ṭhan chahmi kha si ko. A chah lotu pawl kha cu tanta ṭul si ko, tu lai san ah cu. Ziang, an do duh lo hnu cu an tel lo ding si mai, a do duh pawl nih do ding kha si mai. Cumi mahamik phuaih thiam a ṭul, mi sawm thiam a ṭul, zo thawn kan ziang tin ṭha tein kan do tlang ding timi a ṭul. Ngaingai ti le cu kan lungrual lo ruangah men si, Falam le Hakha tla cu peng 40 lawng si. Mah nazi 2, 1 le tifang motor tlan men, America vek tla cu nazi 1 lan thlen dingmi si. Kan lungrual lo ruang kan bawm awk lo men na. Kan lungrual lonak tla anmah CDF Hakha thawn cu lungrual lo tla um cuang lo cu maw? Cu vek a si ruangah a duh lo pawl, do duh lo pawl kan tanta ding timi kha a si sehla, an domi hi a hmaan tuk lawlaw i kan ṭheh zangzang ding i, Laitlang kan ṭheh zang le Kawlrawn, Lairawn kan va bawm rang vivo ding i kan cak vivo ding tinak kha a fiang tuk ko mi si. A duh lo pawl malte ruangah khi tawhlai i a cawl theimi si cuang lo ruangah an tuahmi hi a hmaan tuk si timi kha ka sim duh. Aw, kan lungawi nasa tiin thok sehla ti. Tuah in ra sim ciamco i GS siseh, hi VP1 siseh, kan ṭulzia le kan dinhmun a ṭhatzia le phuaisi lamah siseh, mahamik siseh, phunphun an tuahnak ah a ṭawngpaing hrimhrim tla khi Siyungyi um nasa, cumi i pakhat update ding hi tufang hi tam zet i, cumi ah tla ziang ka ti ding, Paletwa khi CDF khi a hlan ahcun CC lam i an GS rori si cu maw, General Secretary pi rori a si, a suak daih zo. Kawl, Laitlang dinhmun le ziang kan ṭul timi khi an hmu fiang tiin ka ruat. 21 hnu i lut pawl kha an hmu fiang vivo tikah mahamik siseh, phun tampi a cak vivo ding timi kha ka run sim duh. Cunah an ṭuanmi le an tuahmi le an ral domi hi vun zoh rero la an run relmi pawl in a theih theih tuk. An fel tuk. Kum 4, kum 5 sungah ziang an tuah, ziang zat an do, ziang kan si timi kha a lang fiang tuk ruangah kan ṭangpi ding, kan neh tengteng ding timi kha kei cu ka hmuh dan si. Curuangah an ṭulmi cu ngaingai, Laitlang cu kan farah tuk i an thei ko i sumpai si ko. Sumpai um ahcun khi tlakniamnak ding lamzin a um lo si mei. Sumpai kha kan bawm hai ding ti kha lungawi thu sim hlan tiah run lo sawm bet ka duh. Kan dinhmun ṭha ngaingai si. Kan ṭang kei uh, kan thawh pei uh ti kha America i um ti, America i CCRC hotu ka si vekin ka lo sawm hai si. Kawhhran siseh, community in siseh, khawtlang in siseh, bulpak in siseh, kan zaten kan khon hai ding i, nennak bik tla cu a pastor tiang in si, in khonpi ko kan ti, kan tuk kan ti ding maw, kan ngen kan ti ding maw, ka thei lo. Cuti vek tiang in kan tuah ko. Curuangah cun lungrual tein kan khon hai pei ti kha lungawi thu sim hlan tiah ka run rel ta duh si cu kan awng min ngaingai si, Pathian zaangfahnak in ti kha sisehla cu lungawi tuk aw, tuzan tla mi tampi nih an rat thawh i, tufang ah ziang ka ti ding, ruahnak ṭha ṭha ra suak i, vanzam kan kap thlak hluahhlo thei lo a si hmanah, ziang si, chingchiau hmuh ti, in tih ding, ra ngam lo ding, niamte zam ngam lo ding, ti vek kha tuah theinak tampi a um ruangah cucu ka vanzam kahnak rori ti i kan run aunak si, run thawh cio uh. Lettui a ṭuan rero pawl nih kha an ziang si, promise rori si. Curuangah kan secretary Billy nih ta run sim zo kha, promise rori kan lo pe, a laka men si lo. Mipi nih vanzam kahnak cu cuti khati, ziang tin kan i Laimi nih kan ti thei ding ti nan ruat pang pei. A si lo, kan ti thei dan a um. Ti, tuah phunphun KIA khal siseh, AA khal siseh, KNU tla siseh, hiti rori biak awk thei kan si zo. Unau kanmah pawl biak awk vekin an biak awk thei thluh zo. Cunah niping nia phunphun a um. Tunai tiak ziang si, KIA tla ti vanzam krawng sung ta tla an kap phunphun in an tuah ko. Cuvek kha thil har, ziang ka ti ding, thil har zetzet lakah thil cang thei ṭheh a si ti kha promise thawn run thun uh ti kha kan lo sawm a si. Tuzan khalah tampi a run lut zo. A thawhtu hmuahhmuah kan lungawi ngaingai. Kawhhran in siseh, community in siseh, nubu in siseh, a phunphun in a ra lut kan lungawi ngaingai. Tuah kan lo khon rero lai ding kum thok lawng a si. Phunphun hmaizarh hrawng hi palen suai ding kum khat sung i sumhawl dan kha ramleng hrangah cu dih kha a si ko i, cumi kha kan run suai ding i, in ṭangpi hram hrih uh ti kha kan run sim duh. Tuzan i in rak telpitu VP1 siseh, kan GS siseh, cun Siamah Babawi tla a ṭul tinte ready ringring, ra lut thei ringring kan lungawi ngaingai. Cun kanmai team pawl, sumkaitu Margaret siseh, kan secretary CCRC tu tla, tu anih hi all round si ve i, a duh le a thu sim thei, duh le host ṭuan thei, phunphun khi si, pek awk nasa. Cun kan media khal le fel ṭhepṭhep, mah lawngte hi ṭongkam thiam ciamco cu zohman kan um cuang lo i, kan ṭongkam thiam lomi kha cu in ngaithiam paoh si pei cu, ṭongkam thiam lo cingin kan lo dil, a ṭap hlan lai, Justin san lai tla cu ṭap cing i, kan ṭap caan tam tuk te, ṭap cingin kan lo dil, a phunphun kha si. Cumi te ah kha hei kan lo ngenmi le kan tuahmi hi a tluang rero ko a si timi kha lungawi thu sim phah in ka run sim duh i, cun himi hrangah in sawmsaktu, in kosaktu, behind the scene i rak cangvaitu, a hleice in media team pawl lakah a si, cuvek tla sisela kan lungawi ngaingai si timi kha sisela, kan thawhnak parah le kum 4, kum 5 sung kan thawhnak tla tam zet zo, tam ngaingai si. Tu khalah kan ṭul thotho i kan neh zik cuahco caan a si. Cunah kan lungawi ngaingai, kan thawh hrihhram pei ti kha kan zate kan mipi parah lungawi thu sim phah in le a thawhtu hnenah a hleice in kan lungawi i thawh hrih lo pawl tla kan thinlung ah a thawh theinak ding thinlung kan run nei cio pei ti sawm kan lo sawm duh. Thlacamnak in maw, idea in maw, phunphun kan ṭang cio. Kan zate parah kan lungawi ngaingai si timi le 2026 cu a langmi, Laitlangpi hrang rori ah a langmi, Kawlrampi hrang rori ah a langmi hi a suak tengteng ding ti hi a rinum nasa. Kan zaten kan ṭangkhawm pei ti kha lungawi thu sim phah in ka run lo sawm duh hai si. Ka lungawi e.